Umugwi nserukiragihugu Intamba mu Rugamba ngo uriteguriye neza urukino ruzoyihuza n'umugwi nserukiragihugu wo muri Tanzania mu mahiganwa rero yo kwitegurira inkino z'umupira w'amaguru mu gikombe c'isi yose cimirije. Ibyo rero bishyikirizwa n'umumenyereza w'Intamba mu Rugamba, umushingantahe Olivier Niyungeko, mu gihe Intamba mu Rugamba buca zitana mu mutwe n'umugwi wo mu gihugu ca Tanzania kuri uyu wa gatatu. Ahanini twaragerageje kwitegura bishoboka, abakinnyi bari ngaha bose, nta n'umwe afite urukundo, kandi ndavye n'inzu bagira imyimenyerezo ishemeye. Twaja hariya kuri aho tuba tukaganira kugira dusubize twibukanye hahise ibyo twakoze, kuko kugira babivuga Abarundi, akahise gategura akazoza. Nibaze rero ku byo dutegura, iyo kuganira nabo ni ibintu vya mbere. Hajya uganira n'umwana wawe urumva ingorane yagiye aragira. Ikindi naco ni uko mwomenyera ko équipe nationale, équipe nserukiragihugu, ni umuryango wuguruye. Abenegihugu bose barafise uburenganzira, bashoboye gukina, bashoboye kwerekana ubumenyi bafise, bose barafise uburenganzira bwo kuja muri uwo mugwi nserukiragihugu. Nobabwira rero kugira mudufashe, kugira nama ndabivuga, gerageza mureke kuvuga ngo naka naka, ntimuzi ico bica bitwononera mu nteguro zacu. Uguca umwe ujya twatumye ko umengo ntaco amaze, kandi benshi nibaza ko ari kuva ntangura kumenyereza équipe nationale, nibaza ko maze guha uburenganzira abakinyi benshi kugira baze batwereke ico bashoboye. Muga bose bavuze ngo abakozi ntibaherera mu bindi umwe, ntibohera mu bindi umwe. Dutezwa kuraba umeze neza. Nk'uwo murazi ko ariyo tubitangura presque amashampiyona hose, abakinyi benshi hariho bataronka n'imigwi. Muga turiko turagerageza turabe ico twokora ku buryo urukino rwa Tanzania bishobotse turutsinde ngaha iwacu n'iwabo. Twe ntitukiraba ngo gutsinda iwacu ukagira. Ubu tugeze ku rwego twarabonye ubunenge twakuye muri CAN, turiko turaba ingene tukosora. Ibibazo rero, hariho n'abakinyi bashasha mwagiye murabona batatumwako, mugabo bariko baratumwako rimwe. Rero tugaruka tukavugana umuryango wuguruye, équipe nationale Intamba mu Rugamba ni y'abenegihugu, bari hanze canke abari ngaha mu Burundi, bose barekuwe kwinjira mu Ntamba mu Rugamba, bijanye n'ingene bitegura n'ingene bakomeye. Dufate Intamba mu Rugamba ari ikintu kizamwo umuntu tuvuga duti aramenyereye compétition, aramenyereye izo nkino. Murazi uheruka ivyadushikiye mu ma clubs yo ngaha ntibishemeye. Ubu naho tugiye kurondera ngaha nyine, naho nyine turakomeza kugira umupira w'amaguru wacu no muvuga classement FIFA bizoba imigwi yacu ikomeye. N'amakuru agenda aronka ku buryo ushoboye gukomeza équipe nationale, hanyuma mu rugo ikayangara, nta kigenda. Nico gituma tukwiye kuja hamwe tugakurondera amakuru y'abakinyi bacu. Murabamenyesha amakuru, murafise atari make. Turagerageza byose tukabishira hamwe. Aha turafise umuvugizi wa fédération, turamusaba kenshi agaturondera hirya no hino amakuru y'abakinyi bose b'Abarundi n'urwego bagezeko. Nk'uko nababwiye, tuca turaba bimwe bita compétition, abakunzi niwera mu bindi umwe. Nibaze rero ko tuzogenda turabiganira kugira dushobore gukomeza umugwi wacu w'Intamba mu Rugamba. Mugitangura guhamagara abakinyi bari 29 hamwe, ariko biravugwa yuko hari bamwe mu bakinyi mwari mwahamagaye ariko batigeze baboneka mu myimenyerezo, ndetse n'ubu cane cane bamwe bari kuva hanze n'abandi bo ngaha ariko batigeze baza. Habuze iki kugira abo bakinyi baze kandi mwarabahamagaye? Byagenze gute? Hama akabazo kagira kabiri, turavuga nka kapitene wo mu guserukira igihugu Intamba mu Rugamba, kugeza ino saha biravugwa yuko atarashika. Mbega ntimubona yuko bishobora kuperturba, konona urukino rw'ejo? Azorukina canke ntazorukina mu gihe atigeze yitegurira hamwe n'abandi? Rero nk'uko bivuze, twaratumye ku rutonde rw'abakinyi barenga 29, musanzwe tutuma ko bose hamwe 35. Muga kurya natanguye ndabivuga mu ntangamarara, uravye abakinyi turabakurikirana aho bari. Hariho abo ushobora gusanga bari mu bitondoka, abandi hari utugorane bafise, kuko nabo nyene urazi baba bariko barirondeza mu kazi kabo. Nibaze ico nico dutesha umwanya, kuko turatuma ko benshi. Burya twavuze ko ari umuryango wuguruye, kurya duha amahigwe. Benshi kugira baze tuba tugomba kubaraba, hari abo tuba dusanzwe tuzi. Mugabo nini uravye, turabiye ku byo twahitiyemwo hamwe muri CAN, nico tuba twagerageje kuraba hanini, turabire kuri abashasha nko ku ruhande rw'ubusatirizi, ku ruhande rwo ku ruhande rw'inyuma, ku ruhande. Nico gituma novuga ko nta kirapfa gushika ubu gutuma benshi. Mugabo benshi ntibashobora guherera kuko urazi ko ibyo dukora byose gusa uburenganzira bwo gukinisha abakinnyi 11, hakaba hariho na batatu babahindurira. Ni ukuvuga ko bose niwerera mu kibuga. Hariho n'abo mwabonye twatuma ko mugabo badakina. Nico gituma turiko turagerageza kurondera n'ubuhinga bwa none ko turabona aho bakina, kugira dushobore kubahimiriza aho bari hose. Hajya tuguhaye ubutumwa, nibaza ko no muri ekipe yawe agatega tuba tuguhaye utumwe ko n'igihugu. Nibaze ni muri iyo ntumbero. Mugabo tuzogerageza, turavye urukino ingene ruzoba rwagenze, turavye ingene ico tuzoba dukeneye, tuzoba turahindura. Nico gituma novuga ko abo twashoboye gutuma ko bagashika ngaha tuzotegura nabo, n'abandi turavugana. Nibaze ko atakirafa. Hanyuma uvuze ku ruhande rwa kapitene, nivyo, yari afise match dimanche, arakina urukino rwera ruheza. Mugabo nk'uko mubizi, ubu hari ingorane y'ibibanza mu ndege. Ubu turiko turavugana no kugira ko ageze Nairobi, n'ubu yari gushika saa 2 yo mu gatondo, mugabo ntarashika, habaye ikibazo c'indege kuza. Mugabo nibaze, erega nimwe tuvuga ko ari professionnel, n'umuntu asanzwe ari akazi kiwe, naho yoshika mu gatondo arashobora gukina ku mugoroba. Ni ibintu bisanzwe, ni ibintu akazi kawe. Nka burya nawe ukaba amakuru, ndakwaje ikibazo uca ujya usaba ukivuga nko Jesse Dore nyaza bivuza nko kwawe. Nico gituma novuga nti nta bwoba buriho. Nibaze ko ahashikira hose turagerageza tuvugane nawe, twumve ivyamushikiye, tumushire muri bain abandi. Nibaze ko ata kibazo kirimo.